Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin konsidera projetu konstrusaun estrada iha Dili laran no munisípiu balun la iha kabimentu orsamentál. Eis-Primeiru-Ministru no atuál Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, hato'o kestaun ne'e liuhusi konferénsia ba imprensa ne'ebé hala'o iha nia rezidénsia Farol, kuarta semana ne'e. Mari Alkatiri konsidera governu komete krime tanba projetu estrada ne'ebé implementa iha kapitál Dili balun la iha kabimentu orsamentál no la iha kontratu. Ne'e mak ha'u dehan ona, ha'u agora hatene ona. Estrada lorong ida iha Dili ne'e folin hira, loloos folin hira, agora folin hira. Iha foho mós ha'u hatene ona, ha'u iha dadus hotu ona. Mas ha'u sei halo fila fali. Ha'u sei hatudu. Tanba saida estrada ida halo daudaun be kualidade mós la iha, tun ba tasi ne'ebá ne'e, loke boboot. Tanba saida? Sira-ne'e estrada ne'e sai karu tebetebes. Tanba saida ba agora seidauk iha de'it kabimentu orsamentál. Osan seidauk iha. Husu ona emprezáriu sira halo estrada la iha kontratu. Agora sira rasik mós osan la to'o ona hakilar. Uluk sira mós halo sai fali kúmplise. Sira kontratu la iha. Ne'e krime, ke la iha kabimentu orsamentál, la iha projetu. Lalika ko'alia barbarak. Ne'e korrupsaun. La iha kabimentu orsamentu, la iha osan iha orsamentu tau, la iha projetu. Fundu de kontinjénsia, buat halo fali agora, oin seluk fali. Halo dekretu-lei ida, tanba sira na'in-rua hamutuk, dekretu-lei ba ida seluk promulga. Para atu halo buat hotu ajusta, tudu emerjénsia, tudu emerjénsia. Hai. Tudu emerjénsia ne'e, ita-nia rai ne'e agora emerjénsia ba buat hotu-hotu ka. Para halo saida, para fasilita fahe projetu. Ne'e fasil liu. Fahe ba sé, empreza lima, haat lima. Tuir dadus husi Ministériu Obras Públikas, projetu foun ne'ebé mak governu implementa hamutuk 100 resin, projetu reapropriasaun 400 resin, no la'o hela 20 resin. Lamberto da Silva, GMN.